Сестры погибли вместе со своими родителями в результате обстрела во дворе дома. Ракета да артиллерияӧн лыйлӧм, детскӧй площадкаяс вылӧ беспилотникъяссянь снарядъяс шыблалӧм. Донбасса пышйысь йӧзлы мышкас танкъясӧн лыйлӧм. Погибнитӧм челядьӧс казьталан акция дырйи кылісны зэв шуштӧм висьтасьӧмъяс. Большинство детей, имена которых мы сегодня озвучили. Унджык челядьысь нимъяссӧ ми талун висьталім. Тайӧ нимъясыс налӧн, кодъясӧс 2014 восянь виялісны Украинаса нацистъяс. Миянлы оз позь вунӧдны тайӧ йӧзсӧ. Колӧ пыдди пуктыны налысь паметьсӧ. Казьтылан кадпассӧ вӧлі индӧма кык во сайын. 2014 вося лоӧмторъяс йылысь казьтылӧм могысь. Сэки Украинаса армия ёна лыйліс Горловка карӧ. Тайӧ атакаас погибнитіс 22 морт, на лыдын нёль кага. Потери детей — это самое страшное, что может быть. Челядьӧс воштӧм — тайӧ зэв ыджыд шог, мый вермас лоны война дырйи. Татшӧмыс оз вермы лоны. Абу тӧдчана, кымын сылы арӧс. Кага эм кага. Ме ог гӧгӧрво, кыдзи ӧні олӧны погибнитӧм челядьлӧн бать-мам. Ме думысь, тайӧ терпитны позьтӧм. Пус чужӧм челядь, дошкольникъяс, школа помалысьяс, кодъяс эз и кывны ассьыныс медбӧръяс вынӧксӧ. Погибнитӧм челядьысь нимъяссӧ лыддисны тшӧтш и торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяс. Найӧ асьныс ставсӧ тайӧ аддзылісны. Найӧ мездісны бомбитӧм дырйи уна кагаӧс. Они понимают это очень даже. Найӧ гӧгӧрвоӧны тайӧ зэв бура. Колӧ, медым челядьлӧн вӧлі сӧмын шуда да мирнӧй олӧм, медым найӧ эз тӧдлӧй война кывсӧ. Юмовтор, чача да дзоридзьяс колисны йӧзыс. Шӧр лыдпасъяс серти, 10 воӧн Донбассын киевскӧй режимлӧн бомбитӧм улын погибнитіс нин матӧ 300 ныв-зон. Анна Фурсова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.